Sai, mālō e hoko atu e polokalama ʻOfa ki ʻApi. Sai, te tau lave heni ki he matapooti. Ko e matapooti ʻoku tokoto mai ko ē mei hē. Pea ʻoku ui pē ko e matapooti, ko e board lahi taha pē ia ʻoku piki ki ai every component ʻoku piki ia ki ai. Sai, ko e ngaahi foʻi uaea ko ē, ʻa ē ʻoku haʻu pē ia mei he power supply. Ko ʻene haʻu ʻana ia ke fakamoʻui e component kotoa pē. ʻA ē ʻoku konga ʻe ua. Te ne fakamoʻui e component, hangē ko ʻene fakamoʻui ʻa e CD, DVD ko ē, kehe pē ia. Te ne fakamoʻui mo e hard disk ko ē, kehe pē ia, he ko e ngaahi fakamatala atu. Pea he taimi tatau pē ʻene fakamoʻui, ʻe hook up leva e ngaahi meʻangāue ko ia ki he matapooti. Ē? ʻA ē ko e fakamatala ki he matapooti, pea mo e ngaahi memory mo e CPU ʻoku komplikasio, pea toe kiʻi loloto ange te u hanga pē ʻo introduce atu e ngaahi meʻa ai. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku ou ako he university, e ngaahi meʻa ko ia. Ko e ʻalu ko ē university, tuku kehe ʻAmelika ni ko e fanga kiʻi koosi ai ko ē te ʻalu he hardware. Ko e ʻalu ko ē he university Fisi meʻa ko ē te ʻalu kita ako ʻo ako ai e meʻa ko eni ʻoku ou fakamatalaʻi atu, ē? Ko e fanga kiʻi knowledge pē eni ia ke, kapau ko e taʻu 45 pe taʻu 55, ʻoku teʻeki ke tōmui ke ako computer. Ka ko e fakaʻata atu, he ko e ʻuhinga, sio ki he ko e ʻata ai. Naʻa ku fakamatala atu pē toe lau e fakahinohino ko ena ko ē he ʻOfa ki ʻApi, naʻa ku ʻoatu. So, toʻo pē ia, toʻo pē ia mei he matapooti. So, ko ʻene hook ʻana mei he matapooti. ʻA ē ko e bus line. ʻA ē. Sio mai ki he fanga kiʻi meʻa ko ē, ʻuhila ia. ʻA ē ʻoku ne liliu e 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Kapau ko e foʻi sēseni naʻe ʻalu ʻo sio ki ʻuta naʻe ʻave ki he CD ʻo fakalea mai mei ai, ē? Pea ko e memory, he haʻu, ʻa ē ko e anga e fakakaukau, ʻa ē ʻoku tuʻu e CPU, ē? CPU he ko e ʻatamai ē ko ē, he tau pē ʻatamai tangata. Pea ʻoku tuʻu ofi pē ki ai e CPU ia, ē? Pea ko e natula pē he, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi memory ʻe niʻihi ʻoku cache, tuʻu he loto ʻi CPU, te ong mange ni configure ʻana ia ha meʻa, ē? Kae hoko atu leva ʻetau fakamatala ko eni ki he power supply. ʻA ē ko hono toʻo e power supply, toʻo pē mei he tafaʻaki ko ē ʻi tuʻa ko ē. Ē? ʻOsi ngāueʻaki ʻetau hele ke vete. ʻA ē ko e vete pē ki hē. Foʻi sikalu pē ia ʻe fā ʻoku ngāueʻaki ki ai ke toʻo ʻa e power supply. So eni kapau ʻe maumau ho mate ho mīsini, toʻo pē ko e power supply, ʻo ʻalu mo ia ki ʻapi ki falekoloa computer. Ē? ʻA ē ko hoʻo toʻo ʻe pehē ni. ʻUluaki toʻo pē ko ē, ʻoua te ke ilifia, te u hanga pē ʻo fakahinohino atu. Taimi ko ē te ke faʻa ʻalu ai ko ē ʻoku mate ho computer, te ke loto tāngia foki koe mo tokoto ho mohenga mo ke ʻalu he pasi pea ke pehē, man, mole ʻeku teita, ʻoku mani pē toe maʻu mei fē. Aʻu pē ki he motherboard ki he ko e laptop. ʻOku ʻikai ke mole ha meʻa ia ai, ē? Tuku kehe kapau ke ʻalu koe ʻo tutu ha afi ʻo vela, ē? ʻE mahalo pē ʻe mole ai. Ka ʻoku ʻikai ke mole ha meʻa ia ai. Pea kapau ʻoku mate ʻa e foʻi hard disk ʻi loto, ʻoku ʻikai ke lava ʻi Tonga, ē? Ko e ʻuhinga ke fakafoki mai ha teita. Mahalo pē ʻoku lava, kae lava pē ia ʻi he feituʻu ko ē naʻe ngaohi mei ai. Kapau ko haʻo teita is worth millions of dollars, ē? Sai, ko e kilipi hoko te u fakamatalaʻi atu ai hono toʻo CPU, ʻa e motherboard, ʻa e power supply mei he motherboard, okay.